Selamat pagi, siang, dan malam, sobat semuanya. Kembali di Bandaro Channel. Hari ini kita lihat pemandangan yang terindah di Cinangkik. Ikhlas lah. Satu, dua. Satu dulu, nah, satu dulu, nah. Satu dulu. Deh. Satu, dua, tiga, jangan. Dia tak kata lagi. Lah, ya, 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 ya. Slow mo, weh lah. Itu pun.